A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh orqc, bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem norm-norm leiz-baaix hmz doix jienv naaiv norm ziangh hoc, mbuo maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie Jiem En Fin-Saeng laengz zingh Tin-Hungh orqc, duqv maaih qangx fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, duqv hoqc hiuv camv nyungc nyei weic hlo faaux hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux. Yie ganh yaac maaih ziex nyungc dongh hoqc hiuv camv jienv mingh, yaac maaih ziex nyungc dongh maiv gaengh dunh yunh caux hoqc hiuv camv jienv faaux. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh bun qangx, weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx hoqc hiuv yaac jorm hnyouv nyei ndo wuov fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong orqc, nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Ih hnoi mbuo gorngv taux nyei Gong-Zoh sou, ndo wuov gorngv taux 6 zaang yiem 8 yiemc mingh taux 15 yiemc orqc, yiem Gong-Zoh sou. Hoc dauh se bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc hnangv Ste^fen orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hoqc hiuv taux naaiv buonv Gong-Zoh sou. Naaiv buonv Gong-Zoh sou se Singx Lingh dorh gong-zoh mbuo zoux Ziouv nyei gong, zunh kuv fienx mingh gorngx lungh ndiev orqc. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc naaiv buonv sou yaac oix panh pei diqv dien weic zuqc jiex daaih camv nzunc mv duqv gorngv. Oix bun mbuo hiuv duqv gorngv taux naaiv buonv Ging-Sou gong-zoh hnangv haaix, ih zanc mbuo hoqc nyei se yiem haaix norm dorngx. Liuz bun mbuo haih hiuv duqv buatc norm fangx jangv nyei, dongh mangc taux naaiv buonv sou nyei Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh oix hnangv haaix nor bun kuv fienx mingh gorngx lungh ndiev hnangv haaix. Liuz Tin-Hungh hnangv nor jiez gorn liepc ndo wuov longc gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc. Weic naaiv se gorngv mbuo mangc yiem 1 zaang orqc, naaiv buonv sou gong-zoh yietc zungv maaih 28 zaang. Gorngv mbuo oix bun nqoi maaih buo ginc orqc. Da'yietv ginc se yiem 1 zaang mingh taux 7 zaang. Naaiv se gorngv taux ninh mbuo gong-zoh mbuo hnangv haaix nor yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux zorng-zengx fai zunh kuv fienx. Jiex mingh yiem 8 zaang mbuo buatc benx da'nyeic ginc. Gorngv taux ndo wuov yiem 8 zaang mingh taux 12 zaang se ninh mbuo yiem naaic Ye^lu^saa^lem cuotv mingh taux yiem Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv zoux zorng-zengx fai zunh kuv fienx. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei kuv fienx jiez gorn yiem Ye^lu^saa^lem, aengx jangv mingh taux Yu^ndie, Saa^maa^lie orqc. Aengx mbuo buatc yiem Yu^ndie, Ye^lu^saa^lem da'yietv ginc yiem 1 zaang mingh taux 7 zaang naaic, nzengc camv ninh mbuo gorngv zunh kuv fienx bun Yiutai orqc. Mv baac yiem Yu^ndie caux Saa^maa^lie ninh mbuo jiez gorn yiem Yiutai cuotv mingh, mingh taux ndo wuov Saa^maa^lie se benx Janx zorpc jienv Yiutai Mienh. Weic naaiv cingx daaih jangv mingh taux Janx. Liuz yiem 13 zaang mingh taux 28 zaang setv mueiz daaih benx da'faam ginc, se gorngv taux zunh kuv fienx mingh jomc lungh ndiev, fai zoux zorng-zengx mingh jomc lungh ndiev, mingh jomc lungh ndiev zoux zorng-zengx. Weic naaiv mbuo buatc benx buo ginc, fai se gorngv mbuo beiv benx norm biauv se maaih haaix jangx buo nzangh fai buo qongx yaac duqv orqc. Weic naaiv bun mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv. Weic naaiv mbuo nzuonx taux ih hnoi mbuo hoqc nyei, ih hnoi mbuo ndo wuov doqc nyei se Gong-Zoh 6 zaang yiem 8 mingh taux ndo wuov 15 yiemc, dongh yiem da'yietv ginc se caux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh gu'nyuoz, caux yiem ndo wuov Ye^lu^saa^lem dongh ninh mbuo jiez gorn liepc jiu-baang daaih liuz, ndo wuov ginv gong-mienh fai ziex sic mienh tengx jienv gong-zoh mbuo zoux gong. Naaiv caux yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc orqc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo hoqc nyei se Gong-Zoh sou 6 zaang. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo lomh nzoih koi orqc, yiem Gong-Zoh sou 6 zaang 8 mingh taux 15 yiemc orqc. Mbuo oix gorngv nyei hoc dauh se bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc hnangv Saa^te^fen. Weic naaiv mbuo buatc yiem da'6 zaang, da'7 zaang, da'8 zaang, naaiv se buatc taux Saa^te^fen nyei ziangh hoc. Weic naaiv Saa^te^fen benx yietc dauh dongh Tin-Hungh ginv ninh yaac longc ninh. Weic naaiv ninh nyei ziangh maengc se bun nyungc zeiv fai njaaux nyungc zeiv mbuo, bun mbuo duqv zuotc taux hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh nyei jauv. Bun mbuo koi Ging-Sou doqc yiem da'8 wuov yiemc mingh taux 15 orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Saa^te^fen duqv Tin-Hungh nyei en caux domh qaqv yiem zuangx mienh mbu'ndongx, zoux domh jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac maaih deix mienh daaih caux ninh doix-dekc nzaeng. Daaih nzaeng naaiv deix mienh yiem Sai^lin Mungv, Aa^lekv^saan^nde^lie Zingh, Si^li^sie Saengv caux Esie Saengv daaih nyei Yiutai Mienh. Ninh mbuo se juangc wuic nyei mienh, dongh mienh heuc bungx nqoi nyei mienh nyei wuic. Mv baac ninh mbuo nzaeng maiv hingh, weic zuqc Singx Lingh bun Saa^te^fen maaih cong-mengh gorngv waac. 11 wuov yiemc. Ninh mbuo ziouc beih ndiev cingv mienh gorngv, Yie mbuo haiz naaiv laanh mienh ki Mose yaac ki Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc coqv zuangx mienh caux mienh gox caux njaaux leiz nyei fin-saeng mingh zorqv Saa^te^fen dorh mingh Yiutai Mienh nyei gunv sic wuic wuov. Ninh mbuo aengx lorz mienh zoux jaav zorng-zengx gorngv, Naaiv laanh mienh maiv dingh liouh nyei gorngv ki zaangc Tin-Hungh nyei biauv caux leiz-latc, weic zuqc yie mbuo haiz ninh gorngv Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu oix zoux waaic naaiv norm dorngx yaac goiv nzengc loz-hnoi Mose jiu bun mbuo nyei leiz-fingx. Zueiz jienv gunv sic wuic nyei zuangx mienh nuqv-nuqv nyei mangc jienv Saa^te^fen nyei hmien, buatc hnangv fin-mienh nyei hmien nor. Bun mbuo lomh nzoih nqipv zing daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, dongh hnamv haic yie mbuo baamh mienh, lengc jeiv yie mbuo Iu-Mienh, oix bun yie mbuo Iu-Mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Tin-Hungh, bun yie mbuo zaangc yaac kaux meih nduqc dauh hnangv, weic zuqc meih nduqc dauh hnangv dongh bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, bun yie mbuo maaih lamh hnamv, bun yie mbuo maaih lamh kaux. Naaiv se dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh hnangv. O Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc meih nyei Singx Lingh tengx porv mengh meih nyei Ging-Sou, bun yie mbuo haih mengh baeqc, haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Mv daan yie mbuo ganh nyei ziangh maengc hnangv, yaac haih tengx ganh dauh dongh nitv fatv yie mbuo, dongh caux yie mbuo Iu-Mienh juangc fingx nyei mienh, haih hiuv duqv Ziouv Yesu nyei kuv fienx, bun ninh mbuo yaac duqv yietc liuz nyei ziangh maengc maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie mbuo tov Singx Lingh tengx porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou bun yie mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. Ih hnoi naaiv yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv buatc nyungc zeiv. Laengz zingh Tin-Hungh longc Saa^te^fen nyei ziangh maengc njaaux taux bun mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh, njaaux taux bun mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor gan Ziouv Yesu fai sienx Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi mbuo mangc gaax, mbuo buatc jiu-baang hiaangx jienv mingh, mienh jiez gorn camv jienv daaih, sienx Tin-Hungh camv jienv daaih. Setv mueiz yiem da'7 wuov yiemc, yiem da'6 zaang, mbuo buatc mienh sai mienh yaac daaih sienx camv, maaih mienh yaac bieqc daaih sienx camv. Mv baac mbuo buatc maaih mienh doix-dekc yaac camv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, zien haic nyei. Maiv gunv maaih mienh sienx jienv mingh, Saadaan yaac maiv a'hneiv. Saadaan lorz ziex nyungc za'eix weic doix-dekc Tin-Hungh nyei jiu-baang, weic laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buatc yiem Ging-Sou yaac maaih zien haic hnangv naaiv. Ih jaax hnoi mbuo yaac buatc zien hnangv naaiv. Maiv gunv norm baav jiu-baang dongh maaih mienh sienx camv jienv daaih, hungh jaa maiv a'hneiv, fai hungh jaa laanh norm baav guoqv hnangv Janx-Zei Guoqv, hnangv Janx-Laauv Guoqv, maaih mienh muoz-doic zoux zingh ginx, zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo maaih mienh sienx daaih zuqc ndo wuov hungh jaa zuqc laangh ziouv maiv a'hneiv laanh, hoic lorz ziex nyungc za'eix hoic. Naaiv za'gengh buatc zien doix jienv Ging-Sou hnangv Saa^te^fen nyei ziangh hoc. Saa^te^fen hnamv Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx, mv baac maaih dongh jaav nyei ndo wuov sai mienh fai maaih mienh doix-dekc ninh, lorz ziex nyungc za'eix weic zoux jaav zorng-zengx hoic ninh. O mv baac laengz zingh Tin-Hungh, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saa^te^fen nyei ziangh maengc biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, buatc Tin-Hungh nyei qaqv, Singx Lingh nyei gong, Singx Lingh nyei qaqv yiem Saa^te^fen nyei ziangh maengc, bun ninh maiv gamh nziex, bun ninh hingh jiex dongh zuqc ging-borqc fai zuqc mienh zoux hoic ninh nyei ziangh hoc. Fih hnangv nyei, tov Ziouv Tin-Hungh yaac korv-lienh mbuo Iu-Mienh, dongh ih zanc buangh zuqc seix hnyouv nyei ziangh hoc. Ih zanc mbuo zuqc hungh jaa hoic nyei jiu-baang, fai ih zanc zuqc ndau wuov laangh ziouv maiv a'hneiv, laangz zaangc mienh maiv a'hneiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Tov Ziouv Tin-Hungh orn meih mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh yaac fih hnangv dongh wuov dauh Singx Lingh yiem Stephen nyei ziangh maengc zoux gong wuov dauh Singx Lingh, yaac fih hnangv nyei yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz wuov dauh Singx Lingh, bun meih maaih hnyouv qaqv, bun meih ei jienv Ging-Sou nyei waac weic fu-sux Tin-Hungh fai sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv ih hnoi cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih daaih mangc gaax Stephen nyei ziangh maengc. Ninh hnangv haaix nor bun Singx Lingh dorh ninh nyei ziangh maengc? Liuz, Singx Lingh bun ninh maaih daamv hlo hnangv haaix zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv ninh zuqc ging-borqc, maiv gunv ninh zuqc zorqv zuqc hoic, mv baac ninh maiv gamh nziex. Ninh funx dingc hnyouv sienx dingc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maaih za'eix bun ninh. Weic naaiv fih hnangv nyei, yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix korv-lienh mbuo Iu-Mienh, korv-lienh mbuo norm-norm dorngx sienx Ziouv nyei mienh, dongh zuqc hungh jaa hoic, zuqc hungh jaa ging-borqc fai laangh ziouv, laangz zaangc mienh maiv a'hneiv weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh oix tengx mbuo hnangv Tin-Hungh tengx Stephen nor. Mbuo nzuonx daaih mangc yiem naaiv Gong-Zoh 6 zaang. Gong-Zoh 6 zaang yiem 8 mingh taux ndau wuov 15 yiemc. Yiem 10 yiemc, dongh mbuo buatc Singx Lingh bun Stephen, dongh ninh zuqc ging-borqc fai zuqc hoic nyei ziangh hoc, Singx Lingh bun ninh maaih cong-mengh gorngv waac yiem 10 wuov. Mv baac ninh mbuo nzaeng maiv hingh weic zuqc Singx Lingh bun Stephen maaih cong-mengh gorngv waac. Singx Lingh ganh bun Stephen maaih cong-mengh gorngv waac. Ninh gorngv nyei waac za'gengh kaux duqv zuqc. Ninh gorngv nyei waac haih gorngv duqv hingh dongh ndau wuov lorz jaav zorng-zengx nyei ndau wuov Yiutai Mienh, dongh maiv gunv yiem haaix norm saengv, yiem E^lekv^saan^ndie nyei zingh daaih nyei mienh, Si^li^sie Saengv, Sailin Mungv nyei mienh, yiem ziex norm dorngx daaih gapv zunv weic oix lorz Stephen nyei dorngc, oix doix-dekc ninh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Singx Lingh caux Stephen yiem. Singx Lingh da'yietv bun Stephen maaih cong-mengh gorngv waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh ganh oix caux mbuo yiem, bun mbuo maaih waac haih gorngv haih dau caux naaiv deix mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie jangx zuqc maaih ziex nzunc dongh mbuo oix zuqc caux hungh jaa jiu tong gorngv waac, fai norm baav ziangh hoc mbuo oix zuqc porv mengh dongh mbuo zoux nyei jauv, dongh hungh jaa maiv bieqc hnyouv. Weic haaix diuc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux hnangv naaiv? Weic haaix diuc mbuo zoux naaiv deix jauv? Fai weic haaix diuc mbuo maiv hnangv, maiv muangx hungh jaa nyei waac mingh baaix miuc-fangx ni? Weic haaix diuc mbuo maiv haih mingh zoux, maiv haih mingh baaix ndau wuov miuc-fangx, fai mbuo hnangv naaiv hnangv naaiv zoux? Nzunc baav mbuo maiv hiuv duqv hnangv nor porv mengh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun mbuo maaih waac haih caux hungh jaa jiu tong gorngv waac, gorngv duqv horpc bun hungh jaa a'hneiv. Fai maiv gunv maiv a'hneiv, mv baac hungh jaa maiv haih noic duqv weic zuqc mbuo souv wuonv mbuo nyei sienx fim. Hungh jaa yaac maiv aapv mbuo zoux haaix nyungc. Laengz zingh Stephen fih hnangv nyei, ninh nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh gorngv waac. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Yie sienx gorngv mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv Deic-Bung, meih mbuo buangh naaiv deix jauv camv haic yaac maac haic. Hnoi-hnoi oix zuqc buangh gauh camv yie mbuo yiem Janx-Taiv Deic-Bung, weic zuqc meih mbuo nyei deic-bung se benx maiv bungx nqoi nyei deic-bung. Hungh jaa maiv a'hneiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv ziex nzunc hungh jaa lorz ziex nyungc za'eix weic oix hoic meih mbuo, oix dingc meih mbuo nyei zuiz weic zuqc meih mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh oix bun meih mbuo maaih cong-mengh, maaih waac haih gorngv. Singx Lingh oix bun meih mbuo maaih waac caux hungh jaa, caux laangh ziouv, caux haaix dauh dongh doix-dekc meih mbuo wuov, maaih waac dongh gorngv haih tengx duqv. Tov Tin-Hungh tengx yaac fih hnangv nyei caux meih mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac. Singx Lingh hnangv haaix nor tengx Filipv bun ninh maaih cong-mengh gorngv waac, fih hnangv nyei tov Singx Lingh yaac tengx meih mbuo zuangx Iu-Mienh. Maiv gunv meih mbuo mienh muoz-doic yiem Janx-Zei Guoqv orqc, fai yiem Janx-Laauv Deic-Bung, fai yiem Zong-Guoqv, dongh zuqc hungh jaa hoic, bun meih mbuo maaih cong-mengh gorngv waac, liuz maaih waac haih caux hungh jaa jiu tong, bun hungh jaa laangh ziouv a'hneiv. Tin-Hungh ganh oix korv-lienh, bun meih mbuo maaih za'eix cuotv dongh meih mbuo zuqc buangh ging-borqc nyei ziangh hoc. Weic naaiv laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh. Singx Lingh zoux gong yiem gong-zoh nyei ziangh maengc, yiem Saa^te^fen nyei ziangh maengc hnangv haaix, Singx Lingh yaac fih hnangv nyei oix zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc yiem ih jaax hnoi fih hnangv nyei orqc. Da'nyeic daaih mbuo buatc taux Singx Lingh mv daan bun Saa^te^fen maaih cong-mengh gorngv waac hnangv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Singx Lingh bun Saa^te^fen nyei hnyouv fai nyei maengc maaih njang-laangc, dongh ninh souv wuonv yiem Tin-Hungh. Ging-Sou yiem ndo wuov 6 zaang 15 yiemc gorngv, zueiz jienv gunv sic wuic nyei zuangx mienh nuqv-nuqv nyei mangc jienv Saa^te^fen nyei hmien, buatc hnangv fin-mienh nyei hmien nor. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndo wuov Saa^te^fen nyei hmien hnangv haaix nor haih maaih njang-laangc hnangv fin-mienh nyei hmien? Weic zuqc ninh nyei ziangh maengc ninh maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv. Maaih Singx Lingh buangv hnyouv nyei mienh oix maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maaih Singx Lingh, maaih sienx fim, sienx longx nyei mienh, maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc nyei mienh, wuov laanh mienh nyei hmien oix maaih njang-laangc. Ninh nyei maengc oix maaih njang-laangc hnangv fin-mienh nyei hmien nor. Mbuo hnamv taux yiem Ging-Sou maaih i ziex norm dorngx dongh mbuo buatc Tin-Hungh biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo hnamv taux loz-ngaengc waac, mbuo jangx zuqc Mose. Mose nyei ziangh hoc, dongh yiem Cuotv I^yipv 34 zaang 30 taux 35 yiemc wuov, dongh Mose mingh yiem Sinaai Mbong caux Tin-Hungh jiu tong gorngv waac mingh zipv 10 diuh lingc nyei ziangh hoc, yiem gu'nguaaic Sinaai Mbong 40 hnoi 40 muonz nyei ziangh hoc, caux Tin-Hungh jiu tong, Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec taux Mose nyei hmien, njiec taux Mose nyei ziangh maengc, bun ninh nyei ziangh maengc maaih njang-laangc, maaih orn-lorqc haic. Yiem naaic gu'nguaaic Sinaai Mbong nanv jienv 10 diuh lingc nyei la'bieiv njiec taux ndaamv-mbong nyei ziangh hoc, Ging-Sou gorngv Aalon caux I^saa^laa^en Mienh buatc Mose nyei hmien hnangv haaix nor? Maaih aengv cuotv njang, hmien maaih njang-laangc, maaih Tin-Hungh nyei njang buangv nzengc ninh nyei hmien. Zungv Mose oix zuqc lorz ndie daaih buang jienv, weic zuqc se gorngv maiv buang, ninh nyei njang-laangc haih hoic zuqc I^saa^laa^en Mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei fangx zeiv njiec taux Mose nyei maengc, weic zuqc Mose ninh nyei ziangh maengc caux Tin-Hungh jiu tong, maaih Singx Lingh buangv ninh nyei hnyouv. Ninh caux Tin-Hungh jiu tong nyei ziangh hoc, ninh nyei hmien, ninh nyei maengc goiv yienc maaih Ziouv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Saa^te^fen yaac fih hnangv, dongh ninh maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv. Maiv gunv zuqc mienh hoic, zuqc mienh zorqv ninh mingh zoux ndo wuov hoic ninh, mv baac ninh nyei maengc maaih njang-laangc, ninh nyei hmien maaih njang-laangc hnangv fin-mienh nyei hmien, weic zuqc ninh maaih Ziouv nyei Singx Lingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc yaac haih maaih njang-laangc. Mbuo nyei hmien yaac maaih njang-laangc. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc, fai se gorngv mbuo maaih maengc, maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, mbuo nyei ziangh maengc za'gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac caux Ziouv zanc-zanc jiu tong. Yie yaac sienx gorngv Ging-Sou nyei waac yaac zoux ziangx yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo Iu-Mienh dongh sienx Ziouv nyei mienh oix maaih Yesu nyei njang-laangc, oix maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. Wuov laanh mienh nyei maengc oix maaih njang-laangc, bun mienh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang. Yesu nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu caux sai-gorx, njaaux sai-gorx, ceix sai-gorx nyei ziangh hoc, yiem Lugaa Sou 9 zaang 28 taux 29 Ging-Sou gorngv, Yesu nyei hmien tiuv mbopv baeqc nyei zaengh zaengh wuov, dongh Yesu dorh Bide, Yaagorpc, ndo wuov, Yorn mbuo mingh daux gaux lengh nyei, buo dauh dongh Ziouv Tin-Hungh lengc jeiv nyei ceix ninh mbuo. Liuz, Yesu yiem wuov mbong daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong. Yesu nyei hmien goiv yienc. Yesu nyei maengc maaih njang-laangc, bun Bide, Yorn, Yaagorpc duqv buatc gauh nzueic haic, longx haic nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv fih hnangv nyei, Saa^te^fen benx yietc dauh dongh hnamv Tin-Hungh, dongh fu-sux Tin-Hungh, dongh maaih Singx Lingh yiem buangv ninh nyei hnyouv. Weic naaiv yiem ninh nyei ziangh hoc ninh yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc. Ninh nyei hmien, ninh nyei ziangh maengc yaac maaih Ziouv nyei njang-laangc weic zuqc ninh sienx longx, ninh maaih Singx Lingh yiem buangv ninh hnyouv, weic zuqc ninh zuotc Yesu nyei nyungc zoux. Weic zuqc ninh ei jienv Ziouv Yesu. Weic naaiv maiv gunv ninh zuqc ki, zuqc hoic, mv baac Singx Lingh caux ninh yiem. Singx Lingh bun ninh maaih njang-laangc, bun ninh maaih noic diev, bun ninh maaih waac gorngv weic zoux Ziouv nyei gong. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo nyei ziangh maengc hnoi jiex hnoi caux Ziouv Tin-Hungh juangc maengc ziangh, sienx longx Tin-Hungh, maaih Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hmien, mbuo nyei ziangh maengc yaac maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv gunv meih mingh taux haaix, maiv gunv meih zuqc ging-borqc, fai maiv gunv meih yiem wuov jiex ndeic, yiem wuov jiex mbong, yiem wuov jiex mungv, njiec ndiev mungv, fai maiv gunv meih yiem laangz zaangc, yiem haaix, mbuo maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic zuqc Singx Lingh nyei njang-laangc oix mbeux cuotv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, mbeux cuotv mbuo nyei hmien, mbeux cuotv mbuo nyei m'zing, mbeux cuotv mbuo nyei buoz, mbeux cuotv mbuo nyei zaux, mbuo gorngv nyei waac, yietc zungv nyungc-nyungc se benx dongh Tin-Hungh dorh Singx Lingh bun mbuo gorngv cuotv, benx maaih njang-laangc nyei waac, benx maaih njang-laangc nyei buoz, maaih nduov cing-nzengc nyei zaux, cing-nzengc nyei hnyouv, njang-laangc nyei maengc, weic bun mienh duqv buatc hnangv Ging-Sou gorngv, zueiz jienv gunv sic wuic nyei zuangx mienh, dongh maaih hnyouv im, maaih hnyouv mapv maengh mapv hmuangx noic jienv oix hoic Saa^te^fen nyei ziangh maengc, nuqv nuqv jienv mangc jienv Saa^te^fen, oix lorz nduov za'eix hoic ninh, lorz jaav zorng-zengx hoic ninh, oix daix ninh. Mv baac Saa^te^fen nyei maengc maaih njang-laangc, ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc dongh sienx Yesu liuz, fai dongh fu-sux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zuotc Saa^te^fen nyei ziangh maengc hnangv ninh zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc. Maiv gunv mbuo buangh nyei jauv, mbuo sienx nyei, mbuo nyei ziangh hoc hnangv haaix, oix zuqc ging-borqc fai ni? Oix zuqc mienh lorz jaav zorng-zengx hoic mbuo ni? Fai oix maaih nduov ziex nyungc za'eix dongh laanh mbuo ni? Saadaan oix longc ziex nyungc za'eix weic hoic mbuo, ki mbuo. Mv baac Ziouv nyei Singx Lingh oix caux mbuo yiem. Weic naaiv mv zuqc gamh nziex. Singx Lingh oix bun mbuo maaih cong-mengh gorngv waac. Singx Lingh oix bun mbuo nyei hmien, mbuo nyei maengc maaih njang-laangc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh oc, lengc jeiv mbuo nduov zuangx Iu-Mienh oix orn hnyouv dongh mbuo yiem zuqc nduov deic-bung aqc nyei deic-bung, zuqc hungh jaa hoic jienv nyei, mv duqv bungx nqoi nyei deic-bung. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun naaiv yiemc Ging-Sou orn meih mbuo nyei hnyouv oc, bun meih mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh oix bun meih mbuo maaih cong-mengh gorngv waac. Liuz Singx Lingh oix bun mbuo nyei maengc, mbuo nyei hmien, mbuo nyei ziangh maengc maaih njang-laangc. Maiv gunv mbuo zuqc hoic, zuqc ging-borqc, zuqc siouc kouv, mv baac mbuo nyei maengc maaih njang-laangc camv jienv faaux. Saa^te^fen nyei maengc maiv hungh hec weic fu-sux Tin-Hungh. Ninh zuqc mienh hoic, nduov zuqc buangh ziex nyungc siouc kouv nyei jauv, mv baac ninh nyei maengc gunv zoux bun maaih njang-laangc camv faaux, weic zuqc ninh zuotc Ziouv Yesu nyungc. Weic naaiv fih hnangv nyei, mbuo nyei ziangh maengc se gorngv mbuo zuqc siouc kouv weic Tin-Hungh nyei gong, siouc kouv weic Tin-Hungh nyei nduov kuv fienx, mbuo nyei maengc se maaih Ziouv nyei njang-laangc, Tin-Hungh a'hneiv yaac buangv hnyouv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv yaac ceix fuqv mbuo Iu-Mienh mouz laanh mienh dongh ih hnoi se gorngv meih ei jienv Ging-Sou nyei waac liuz meih zuqc siouc kouv, fai ei jienv Ging-Sou nyei waac zuqc ging-borqc, mv dungx namx hnyouv, mv dungx nyiemc suei, mv baac daaux nzuonx tov jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh bun Singx Lingh caux meih dongh yiem, bun meih maaih hnyouv qaqv haih ei jienv meih nyei sienx fim, ei jienv Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong zoux ziangx, haih muangx Ging-Sou nyei waac ei jienv orqc. Hnangv naaic mbuo longc naaiv norm ziangh hoc lomh nzoih daux gaux, jangx taux mbuo Iu-Mienh maaih camv norm jiu-baang, maaih camv dauh mienh muoz, dongh zuqc hungh jaa hoic, dongh zuqc hungh jaa ging-borqc, fai haaix dauh zuqc siouc kouv weic sienx Tin-Hungh, maiv gunv benx hmuangv doic maiv a'hneiv ni, auv maiv a'hneiv, nqox maiv a'hneiv ni, weic mbuo sienx Tin-Hungh fai auv-jueiv mv a'hneiv ni, fai hungh jaa laangh ziouv ni maiv a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh. Liuz naaiv nzunc baav mbuo zuqc buangh zuqc, oix zuqc dau fai zuqc gorngv waac camv nyei, oix zuqc hnangv nor porv mengh taux mbuo sienx nyei jauv bun mienh haih bieqc hnyouv haih mengh baeqc. Maiv gunv benx domh mienh fai ni, fai auv fai ni, nqox fai ni, dongh yietc dauh sienx ndaangc, maaih dauh mv gaengh bieqc hnyouv, mbuo hnangv haaix nor maaih cong-mengh, hnangv haaix nor haih maaih maengc biux mengh Tin-Hungh nyei njang-laangc. Weic naaiv mbuo lomh nzoih tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh orqc. Mv gunv dongh mbuo ih hnoi zanc buangh jienv nyei ziangh hoc fai dongh wuov ndaangc hingv oix zuqc buangh nyei jauv bun mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei ziangh maengc hnangv Saa^te^fen nor, bun Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Liuz mbuo ziouc maaih qaqv hingh jiex baamh gen nyei jauv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Meih hnamv haic yie mbuo, bun Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Singx Lingh oix bun yie mbuo maaih cong-mengh gorngv waac. Se gorngv yie mbuo oix zuqc buangh ging-borqc nyei ziangh hoc, fai oix zuqc taux hungh jaa jiu tong ni, oix zuqc porv mengh taux sienx fim nyei jauv. O Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo zuangx Iu-Mienh mienh muoz-doic. Se gorngv naaiv norm ziangh hoc maaih camv dauh dongh zuqc hungh jaa hoic, zuqc laangz zaangc mienh hoic, fai zuqc ging-borqc weic sienx Tin-Hungh nyei jauv, zuqc saauc yaav, fai zuqc laanh, zuqc ging-borqc, maaih ziex nyungc za'eix dongh Saadaan longc weic ging-borqc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh ih hnoi naaiv. Ziouv aac, bun Singx Lingh nyei qaqv biux mengh cuotv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo maaih cong-mengh gorngv waac, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc maaih Ziouv nyei njang-laangc, maaih Ziouv nyei hatc maaz, hinc cuotv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv Stephen maaih Singx Lingh buangv yiem ninh hnyouv, hnangv Mose dongh caux Tin-Hungh jiu tong, ninh nyei ziangh maengc, ninh nyei hmien goiv yienc tiuv maaih Ziouv nyei njang-laangc. Hnangv Ziouv Yesu dongh biux mengh cuotv Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem ninh nyei sin. O Ziouv aac, fih hnangv nyei oc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh bun gorx-youz dorc nziex mienh muoz-doic, maiv gunv haaix dauh yiem naaiv baamh gen dongh sienx kaux Tin-Hungh oix zuqc hoic, zuqc ging-borqc, bun Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux ninh mbuo yiem, bun ninh mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo maaih cong-mengh gorngv waac. Tin-Hungh oix bun ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo maaih hnyouv hnangv Tin-Hungh, liuz maaih Ziouv nyei njang-laangc yiem ninh mbuo buangh nyei jauv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx jiu-baang mienh muoz-doic maaih hnyouv qaqv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv, mv baac mbuo aengx haih jiu tong doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih orqc. Dongh gaengh nyaanh hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc seix hnyouv, oix zuqc sou wuov yiem Ziouv Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo zuqc buangh maaih ziangh hoc gengh jiex maaic, mv baac Ziouv maiv guangc mbuo, maiv bun mbuo zuqc seix jiex ndaangc. Seix hnyouv ziangh hoc mbuo zuqc kaux Ziouv nyei en, maaih Ziouv yiem leiz, maiv gunv mbuo buangh haaix nyungc, mbuo zuqc bungx hnyouv weic maaih Ziouv ziux gouv jienv mbuo. Yie mbuo nyei hnyouv maiv hnamv buangh zuqc haaix nyungc seix hnyouv. Dungx ndortv hnyouv, dongh mbuo buangh zuqc nyei, maiv haih fungc zoux, buangh nyei buangh liuz jiex daaih. Maiv gaengh zaih maanc, goiv hnyouv daaih zoux kuv sic, buangh nyei yietc zungv jiex nzengc, yiem naaiv mingh mbuo maiv orn-lorqc. Mbuo gunv bungx hnyouv bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ninh maiv guangc mbuo, haih benx guh hanh nyei dorngx. Ziouv nyei baengh orn oix nziex jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv jiex mingh wuov douh, maiv duih bouc sienx wuonv jienv mingh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.